һеҙгә эшләйем рум-тур по нашему шикарнейшему номеру. Килеп ингәс тә, бында полностью бына шкаф-купе кейемдәр элергә. Кстати, бында теплые полы. Һулаҡай яҡта бәләкәй генә ванная комната. Шунан һуң килеп инәбеҙ бында кухня, столовая, бар диванчик, ошондай матур сервант ҡуйғандар. Бында ҙур өҫтәл ултырғыстар менән. Самый главный, дуҫтар, бында шикарнейший вид с окна. Прямо ҡарап тора дикий местность урманға. Шул ҡәҙәр матур урын. Также бында кухня гостиныйҙан бар ни, балкончик. Сығаһығыҙ ҙур, даже балконда түгел, терраса һымаҡ. С красивейшим видом. Балкончик, шунан һуң прямо шул кухняна, столовойҙан һуң инеп китәһең үҙенең кухняһына. Бар бына холодильник, микроволновая печка, полностью оборудованный өҫтәл, ултырғыстар и бар үҙенең полностью оборудованный кухонный гарнитур. Бар бында посуда, дуҫтар, весь бар. Бына бокальчиктар ҙа бар. Моющие средства, сепрәктәр. Үҙенең плитаһы даже бар, ашарға бешерергә була. Шунан һуң сығып китәбеҙ кухнянан һуң. Опять кухня, столовая тип аталамы ул? Нисектер, белмәйем, но ныҡ матур. Шунан һуң сығып китәбеҙ кухня столовойҙан һуң. Сразу инеп китәбеҙ. Был типа, дуҫтар, кабинет. Бына ошондай кабинет. Даже бындай шикарный креслоһы бар. Өҫтәле бар. И үҙенең даже шкафчигы бар. И телефон бар. Прикиньте, был номерҙа даже бар кабинет. Был, наверное, какой-то бер министерский номер элек булған. Эйе. Зыңғыр, зыңғыр, зыңғыр. Алло, да. Депутатша Обещалкина слушает вас. Дуҫтар, за депутатшу Обещалкину голосовать итегеҙ. Мин һеҙгә обещать итәм. И всегда обещать итергә. Кабинеттан һуң сразу инеп китәбеҙ спальняға. О, ванна. Беҙҙең бүлмә, спальня. Бар, кстати, дуҫтар, бына утюг, гладильная доска. Вот такой вот прикольненький номер. Также в придачу бирелә как бонус Альбертик. Кемгә кәрәк бонус к этому номеру. Даже бар телевизор, дуҫтар. И шунан һуң прямо бүлмәнән һуң можно туп-тура инеп китергә бында туалет, ванна. Ҡарағыҙ, тоже халаттар ҡуйғандар. Ике халат. Бына ванная комната, дуҫтар. Бында весь ванная принадлежности бирелгән. Зубная щетка, зубная паста, мыло, шампунь, весь бар. И таҫтамалдар тоже весь бирәләр. Душевая кабина. Бына аппаҡ таҫтамалдар элеп ҡуйғандар. И даже бар фен. Это Альбертик. Меня Альбертик точно. Ендә дә китә Альбертик тием. Нимә һиңә оҡшамай? Альбертик это мин һине бит яратып әйтәм. Альбертик тием. А? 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 Да. Нимә Альбертик тигән һиңә оҡшамай? Оҡшамай. Ҡара һин уны. Һеҙ беләһегеҙме, бында санаторийҙа бар, оказывается, еще һөлөктәр ҡуялар. Гирудотерапия бар, оказывается. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм, бына как раз таки Ләйсән апай занимается һөлөками. Бына ул специалист по һөлөкам. Или нимә тип атала Ләйсән апай? По гирудотерапии. Специалист по гирудотерапии. Оказывается, бына Ләйсән апайҙың һөлөктәре тора. Ләйсән апай һәм Ләйсән апайҙың домашний животныйҙары һөлөктәр. Ләйсән апай, һөйләп китегеҙ әле, нимәһе менән файҙалы һөлөктәр? Һөлөктәр кешегә бик файҙалы. Алар омолаживать итәләр. Төрлө-төрлө ауырыуҙарға ауырығанда кешегә ҡуялар. Кожный болезньдәргә һәйбәт, ишемич, сердечный болезньдәргә бик һәйбәт. Һөлөк, короче, ныҡ һәйбәт. Үҙегеҙ әйтмешләй. Әйе, дөрөҫ. Бына беҙ бит инде уже ҡартайып барабыҙ. Йәш түгел бит инде, 40 йәштән һуң особенно полезно һөлөк ҡуйырға, потому что һөлөктәр омолаживать итә ҡыҙҙарҙы. Ҡыҙҙар һымаҡ итеп эшләп ҡуя һеҙҙән бына. Ысын әйтәм. Мыжғышып тороп йөрөйҙәр Ләйсән апайҙың һөлөктәре. И сразу же һеҙ онотасаҡһығыҙ, что такое климакс. Бөгөн опять миңә ҡунаҡтар килде. Сәләм, ҡыҙҙар. Исемдәрегеҙ кем? Ания. Кем? Энйе. Шунан? Фиделия. Фиделия. Ҡарағыҙ әле, еще нимә килгәндәр миңә? Күстәнәс. Нимә килдегеҙ миңә? Варенье. Варенье. Короче, был ҡыҙҙар беләләр, что мин варенье менән сәй эсергә яратам. Миңә алып килгәндәр варенье специально. Эйе, ҡыҙҙар. И еще беләһегеҙме, дуҫтар, миңә күстәнәскә кириешки алып килгәндәр. Нисә класта уҡыйһығыҙ, ҡыҙҙар? Алтынсы. Икегеҙ ҙә алтынсы уҡыйһығыҙ. Эйе. Һәйбәт уҡыйһығыҙмы һуң? Юҡ. Юҡ. Двоечниктар әллә? Двоечниктар, оказывается, килгәндәр. Представляете мы? Һин юҡмы? Һин отличникмы? Эйе. Ә. Сирка 4,5. Ой, молодец. Уҡыуҙы бөткәс ҡайҙа барырға уйлайһығыҙ? Москва. Ух ты, ҡара әле былар Мәскәүгә китеп баралар уже уҡырға. Әсәйегеҙ беләме һуң? Ә нисә класс мәктәп? 9. Ә шунан һуң 9-ҙан һуң ҡайҙа барағыҙ инде? Уҡырға. Уфаға. Уфаға? Һин Мәскәүгә китеп барайың түгелме һуң? Хәҙер беҙ Уфаға киттек. Мин һине уже Мәскәүгә барып еткән икән тием. Бында көндә була дискотека. Хәҙер беҙ Альберт менән дискотекала будем зажигать. Это Альберт. Әйбәт Ты- булһа дискотека. Ты будешь зажигать на дискотеке? Дауа булмағас, өҙөлә бит инде үҙәккәйем. Яңғыҙлыҡтан дауа булмағас, яңғыҙлыҡтан дауа булмағас. Лилия Мухаметова. Денис Поляков. Рәхмәт. Денис Поляков, ваши бурные аплодисменты. Лауреат конкурса телевизионного «Юлдаш йыры 2015» Вилия Мухаметова, ваши бурные аплодисменты. Очаровательная ведущая нашей программы, лауреат республиканского конкурса «Юлдаш йыры 2015» Миңлегуль Дильмухаметова. Дуҫтар, бөтәгеҙгә лә сәләм Аслынан! Килегеҙ бында ял итергә! Кимә генә ҡарағыҙ! Ултырып алғандар! Давай! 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 Короче, дуҫтар, мин бында дискотекала йөрөп ятайым. Бер заман бер ҡыҙ бына зеленый костюмда миңә килеп бәйләнә. Пойдем, пойдем, выйдем ти. Это, разборки устроим ти. Оказывается, ул беләһегеҙме кем? Минең любимый массажист Надирҙың бисәһе. Кәләше, кәләше. Шаяртам, никаких разборок нету. Дискотекала осраштыҡ. Надир на самом деле красавчик, обалденный массаж. Надир өйҙә лә массаж эшләйме? Юҡ, конечно, эшләмәй. Почему? Сапожник без сапог, потому Мин что... эшләйем тием. Юҡ, мин аңа тоже эшләмәй. Исемегеҙ кем? Лидия? Ә миңә әйтә, Надир һөйләне һеҙҙең һорағанда. Исеме Лида ти. Мин дә урыҫса ти. Юҡ ти, Лидия ти.